통갈 장락바다 마리막 마욕네 감비수 레하우 우바다 마미토 칸이 잉아이 레하우슈 잉아이 아돔나 미짜나바도 싱하이나 부금 따위 아마나 수헤인데 아마나 수와티 lihing lipa nungsit nungsa chap lepi ngayhak tudi. Tanjado sanahal na thugay rei. Rania, nang kalisu tawdrabra, tunggal toglak libasa. Rani na, hoy karap hare. Oh, ay na nang yangan gihaid na niya, isi kambise laurubani. Iyang naramba ani dugi mitpamdo, layhaw na hana hong toki. Rani da on silak tu na. Ibe ma, ay set lagi. Hay na sing na chatluko kahang kamakada layba mahu po bilin amomdi o hanggang umabu si hay na tap na tokri pao ko nga ma karamba pao ko mabu hay ba ma hay sibo kanan apang birani na di kangdi makoy siyang minaray henja toglak na masibu samboy kaiboy makutapay rin kambiga sana halgadi mangolda famdo na layhawri henjana machida on silak. Siya, kaiday no may taan mambiya malahuri sina. Rani naman hawda. Hey, may taraga nung ayroy ni nang ba? Naw na honglak pa ni, kambi ikaw ba ni? Adom na hayno ko matung. Henjana. Siya, mamit kuyeng sahing siga kusuga siyengdra, kaya param daw mande ko. Asyum na, numitugi numidagi matam. Kambina sana halgi purit matakta miyoybagi saruman ba amadi atay amang ba posya kaya na namsindu na tamki. Mani hek laglamba numitu dagi sana halgi yumdi ahong ba kaya matali. Masigi manungda sana halsu amani. Nanong wapolang kokta paubo fi huran kibadu dagi maaki sufi yaw krabani. Masigi manungda sana halsu ama oy. Tabak suni noni masana ni kangri. Hayrurabasu kangi ui hoy hayraga toi. Mingonda fajaba wahay wata sizinaba mana madugi ona tainabada tauraban. Magi ni pagi ahong matauda nungay taba fausi. Noong masurani na magi nupada. Tasawa, san sajikara panbiroso. Henja suwarabani imong manunggi tabak taubada. Sanahal isaw sauning ba kontokta. Tawalo kayo. Yum sida mitopu hekta lemza pijagadro. Ma laybay ka na ba yay kayo? Tasaw, nang suni, hayruraga pita senay hekta. Nanaw pisa, yam na kankali. Yung gitaba ingkang karato wabusing bro. Ay tabak sa tokani. Ay halagpada sak tongba loiram. Loiram dradi, natsin nanaw amat talay biyaroy. Si hayram duna, magi nupina wangang magpanang dringay gam tokri. Machiga matayga kanakibado henja tahoy. Angang machamakti natabanina masu ikaiba fawi. Asyumna ayaw kisagi singloy sinbaloy. Machibo kauba lakli henja. Siya, sakloy re tiramagi. Now, ay natay laklaga saray. Nang lamlabadi sagi susato. Horen punasara si adudi. Ado ay imado tadok pakwiri. Amukta sa lugi nga sidi. Ranina. Ha. Imagi manakta sat ki hayba. Hoy salo. Horen na tay laklakanda salo. Tapna. Asyumna. Sat payaba salo raga. Numitjab yung baduda hanjila isanaw. Magi kada prap changkri. Magi nupalak pagi samil fanglabada rani kada sang silay. Sanahal hipto na layrami. Tapna rani wangang lai. Sa ising tiragi, sabalak biro. Ay saningdi, ko nasagi. Nga say na tasaw na halagpada, sakloy ramo haybaday na. Hey, nang wapet pa yam nganging bra. Saningdi hayrabadi saningdre na. Tokro salo, ay ngakta tumin na potagi. Rani nungayta, wahaya matafaw hayramda, tumin na toglay. Manaw no pinasak tiramlay. Tap na famtado na saglok amatada saminari. Rani saning bari faurudri adu manaw no pigi mangda pachadre haidana saba yauriban. Henja su tauga ba tabayin kang pumbaloy sinbiram laga mayom lom da laklami. Noong marani inkol da hoben sang na pikara puduna kay til masara toglay.
Kaitel pambi thoinuna Rani bu manakta kausilai. Rania, nang bu pot yon balak libro, sida la one sida. Kadai, ay lay hauragi. Ado ine kainom ta haigedana. Nang bu nungsida bagi dinate ko. Ine hekta haibiyu. Kariwano, ay karisu khaloye. Nang inipado, ay nahantakti kambi hoyde yamna toyna satpa layba uinya. Kari tabak layga haimninya. Kaitel pambi nupi yamana tap uglai. Kaigi oini haigenya, Rania, nawado pajilu. Natrabadinya, laikai pati hainuko. Nang nawarak pangamdredana, laikai kul pali. Lamchat naidabi oktabi di layba yaroi kangu. Thoinuna, is nangi wado karakan malihai. Angang sinungairaro. Nupi yamana. Kaigi nungai tabano, asengba haibabo. Hoy, ay su panyamdi tengnare. Nahasu nahani Rani nang se nachama phawa yawsu nati. Masi sanahan se fanyam phabugum tawramaninya. Onthokpa amai hekta tawi nupa singse. Rani mapuroibagi ahongbani. Mayamgi wangangni kuina laithadana prap lakpa hawi. Thoinuna. Rania, sielpu khone nangbo. Konjel kanda Ranina. Tasaw, nang di sida kay dauribano. Kay Wari no nok sanay sibo. Ay sukhara tage yaroidra. Anido konjel do di yangai. Rani oirambado da kara hantok nai. Kambiri imung da sangkige dawi. Adobo. Ise sangbikinu. Ay di ise siyamna samna kanjaruban. Adoga nang di migi nupa munbi taungambi oiramni. Ay na hana kangaw da basya. Ay gi ashoibani. Sana halna. Hey, kaino nang ngangida. Kanadano. Ay su nang pandri. Nung sidre haidana ne. Ay gi apa mamay kaida sakpada. Nang na kaidong nandurigi. Rani mapira sena. Tasaw. Nang magna. Ay siya nang ginupini. Nang ginasanaw puribi. Adong nahana tawdaw layrabadi. Ay si karigi lawbiram libano. Ay kaitel machada. Kaitel pambising na sungang naribasya. Nakoy din na may tabani na tarabasu. Urabasu kangamoy. Uramloy. Habige daw. Nina oktabi layre warak ni hayribasya. Tuy, tugatsay. Sanahan manggolagi prap kum taraktuna. Makut asawado na shafukan na. Ranigi makajay da tajili. Kangranang. Nasinam na kuningo. Ay nang pandre. Nung sidre. Kaidog siya hayban na do. Ado ganaya. Nga sidagi ay yumduda halaklaro. Ay sida layrani. Nang nalayba yumduda layragana. Nongan badagi numit taba fawa. Isaw lang do ay taningdi. Chatro. Salo haydana sagando paiduna intorei. Rani mapido tarakta ba kanno honay. Mitpalgi pa do da yanduna layri. Kaptok pa siyungamda toglakli. Lagli makong na po may kaida. Asay digi tumin na lay salamba kambisu hausik da afa saduna. Kasu kandiro no siya. Sida dum ngay nilay tuo. Kay duruga do ba no? Imong lomda sana halso isaw sawnin na sangki. Kambisu matamoy nung dadi mana taba pochiem pali haydana harawri. Matanta amok soli. Is kay tien pambit tunubising noy kangidana. He. Migi sitra kuptra yengba haybabu. Mana maramsat luda ba taungambi oirubagi. Miyam na asumngang na bani haybadi kambi mahak na kangdi. Somdana Rani so makong na po may kay dalagli. Henja su nga si mayum lom de gilakbani. Mache na satlibudo uy. Kaurai. Che. Se. Daddy. Ho se. Ngay ko satmin na si hayba. Hayduna masibo haipet chen boy sat boy masigi nakdalai. Rani di tadi manaw kiwa. Siya, kaidoragi. Hayduna masado haipet nomi. Wakal lai Rani. Manaw urabada kaptok pangamda layrambado manaw no pibo konduna lambi lamjaw ni kangna na higi kapay. Kapna. Now, ay mapamsida laydingdre. Ay koigi kulda halasi. Ay natay budiyam na warawi. Siya, kayo bagi kulda handoy no. Si, itay ka kanarido ha. Siya, nang sumay na kapno si. Ay nungay tiya ba? Henja di ta siyang namatay lamchat kangdri bani. Ado na masibo tap na fathabi.
kappa khara hantharabada masibu yumlomda pushalai numidang wairamni shomda laihau ising bartil lamada lakhatke haidana lairiba pukri adomda lakpani khanghaudana masadu karino matawrai ashaba nungsisu sisilai kariguma samilgum itil pibagumna pairamba bartindo makhada kodrong launa thadaramdaga hathu imunglomda sangki nakalamaromdana kambisu magi nipabu thabak ama chatluso haidana thadoki aduga tonga lairiba kaduda sangki kaithel phambi singadusu numita sinarakpagi pochai loisili makhoi ahum tamang ngai horabani atai singdi pochit phabana nganna hanakri hanubi amana sang hiroidro noibo aigedi loisenba loirene loire sangasi a thoinua nangdi hankiroidro thoinuna loirabani aduda bora kai se loisilakige noi ngayu haiba sunungairaroi halamo adumna hairakpaduda anidu sumakokta lukmaidu thangkattuna yum tabagi lambida lai lakna khongang mapa yausilakadori nupi amana is kharangana laksaramasu phadawnida laikai khulsibu isik heksi haimne aikhoide ibani busuri thoinu dudia hai khongthang yangsinsi prap lanthok horasi hainaringaida makhoi anigi mamangda nupi ama yamna thuna gam chakatki nupi ani dusu karisu khalamde mi satpamalami nupi ani dusu khongkap ama ni thangbaga hanagum sawong sada manaba nupi ama gam amuk chakatki ani do karisu hainade ngakpadi khara phau prap sali khongnang mapado lanthokli shumlai adubu hanagi mafam khongang makhong aduda tai karino haidana wakhal khanbagumna prap amuksu khonglei thuna setbawi khongnangi jaga do lanthorakli adubu hanagi mafam da tai kariso khenaba leite hanjin nama khoina satkhiba mafam aduda tabagum tawri akiba mi paibana no piani do kainom tawkri jadu haiba kanana jadu tawduna mitmangda mitrang tawgumno uhanbagum uhenbani makhoi mitmangda sasinaba asi lang thaklibani haibadi apang mataibang oirubana khangdabani ikhangudana nupigi saban manba ama thoklaktuna kaithel phamlubi nupi ani tuki makhongdo paiduna jar launa singsinki khongang adomda ima haiba fauna ngaubanati aduk thui mataudo ngaihaki matung karino khangdaba bob haiduna takhibagi makhol tarai ikan kanadana yamna tabada hainadaba mina na heba manba khonjel khara thoklaklami nupi anido khongnang adugi uri wari singna mathanta masa singda jara yachanki matamasida thoinu makokta faisa sa yom singadu thangkat hobe tauna lakpani masu khongnang mapa yaurakadori adumna lairingai maninglomdagi ibema nangbu kada yaugadabano mamga mamsilakpasida thiengna mamna sathokanu mamai laithoktuna kanano haidani yengwekpani thoi nupagi phibam oina tawi mamga mambana masaktudi uge fangdi phijol tamak oi angawa faizom pumyat makhutana saisu amasupai thoinu wangangai tada haigadra khura haigadra ai kaithel machada pot yonjarubane khara thengkhre ahalladuna selasi wari saduna laithokpa sumlaroi si haiduna anidu setbawi setna wangang lai thoinu khurabu kadai waidaino aibudi makha laikaidani brojengi mapani ashumna khongnangdu lanthorak bahori trabi khongnangda saktaduna laiba nupi sabanaduna magi araiba shakti puthoktuna thoinuda epa pinaba khonai adubu ahal nupaduna aina singna thoinu khangandana ngakthokli akiba sabtra pumba ashumna thoinu yom suyorakli
마수 레하우라게 하이드나 이음롬다 상아이 통갈다 lep람바 아할라도 콩탕 양나 탕두나 싹키 토이누 이멍다 상락바다 마기 누빠나 싹홈다 싹 통두나 라이리바도 우이 마코이 윰발세 마코이 아니타막 라이바니 마미타 마차 마파우 우다바니 토이누 이누빠니 마이나 마기 누피도 온칠락두나 누피야 낭 락라브라 낭나 락다바두다네 할락만다바두다 아이나 싹시 타겟비라바니 나시디 가이더래 탱리바시나 호봇 시타바 아두다 카라코이나 라이타루보다 탱도크레 가이틸 밤비싱데 로이나막 하나크라바니다 맘가 맘실락바두다디냐 이도움다 할락바 기드나 라이람바니 아 마칼라이 가이기타 브로젠기 마파두기 핵 탱나다나 락미나리 마슈 탕나바 쿨다 까르마 아마 셋루이니 하이냐 아이부 통가우 파우부 틸람라가 쨌크레 그리 아이바 누피야 브로젠기 마파 하이바 슌라브라니 누피 능바 슌드라디 가이노아 아이부 아무 파기 타우키드로 톡피라 오셰세 사쿰도 아이타 호라게 이마이마기 누피다 와앙앙다 띵악띵악 예행두나 라이 아두가 탑나 하이레이 누피야 낭나 상암다다나 마담 카라나 빰다 라이루바다 마두다니네 브로젠기 마파디 깐나 나두나 라이루바도 마두다이 브로젠기 마파디 라이키드라바니 아이슈 까르마 셀루리바니네 카리 하이바니바 쿠라도 불라이키드레 하이바 마다우 까람나 아이부 토이노 마사도 파칼라이 아두 마하키 누파나 탑나 템진비라이 누피야 얌니 hen진나수 칼루라누다 윰부 여라 이버세 얌나 파리 숀다 감비수 마타모이 프록프록 샥드나 소리 이스 락샤이다 이코다 다르바 타와이마부 핵 남다나 난톡 안키다 아짜짜 락샤이다 파이 칸가니 하누비낭 기슈마땀 락가니바 나사이 아흐누파도 라이하우나 쿠징 타우랑 타우두나 타바니 토이누 마부 까나나바니 하이다나 라이하우 마미따기 마피 오로오로 따두나 반토이비 이마는 라이리바 상렌두다 깝라리 이마 나자 오이비 아이학나 타와이 아니부디 깐방암 하우드레 아시금라바 아숙얌나 파트라바 타박시부 까나나 타웅나바기 나자 오이비 아이학디 예행두나 빤누나 라이방암드레 나사 오이비 아이부수 럭신비로 이마 라이하우기 땡타바기 콘젤나 반토이비 이마 라이하우기 망가 사퐁락라미 쿠따나 사릭신 좀 빠이 마샤푸마 앙아우바 피나 라이땡 마차 오이비 라이하우다 야와 카라파우 샤레이 하데 이사 오이비 이마기디 이사 오이비요 나마 아이나 야와 카라파우 담게도 나빠식나 따로도 나마 아이기 와세 말렘 레이다 타하이데 망알 사오비 로이징 하이비 코이무 까나 nanganladribi laysa oibi ama nang ginateng laugadawri kul kaya sibuturay iray sien badagi mahak na kanggadawri aduna isa oibi nang na laysa mahak pungak seluko nang ginamigom nama ayhak na isa nang budi awa famdagi kanbigedo hayum haiduna lehawgi mangdagi mangkri laihau taram mamapiyado sat-satay tuwi. Ay asum na layba sumti. Ay itaw pang tokadabuhani. Ay nakangani. Ay na. Hay na wakal da chab yung na libre. Ayuk angan bani. Yan ba laba sing na kre-kre hay na kong lakamatam ni. Miyoy sing ayam ba magi mataw pang toknari. Numit ki may sana kara sagalaka matam ni kunja pum na mag-iya lang ka naray. Hanja sumina lang na riba tutay masigi nagdalakto na. Che, miyam na lang na isibu kay oisat no. Kundolom da miloy na sat nagiyan. Kay daw wayaw raba sa no ne. Sasi sa no, tuusi. Hayraga mabani supun na kundolom dalay. Kung ang makong na miyom sinarami. Sang silap to na uwi. Iyang hayri matawdo, pibamdo, akiba pawgi layribado. Miyoy pumbakiba na tagtag ni. Siriba nupiya ni makok tayo lepalay na iking sutap tam na tari.
Karigumba amana sapuka na thakibagumna mamit anidu songthokduna tharak iyalaga lairi. Hena kiribadi uri wari singduna makauri saram lakattuna awangba khongnangdudagi thauri yantharakle. Marei singdusu sangna tingthokle. Masana sijanaba hotnabani haibasu yaroidawri. Maramdi suyam chawba khongnang asibu karamna nupi makhoina taraina kagadawri. Toino masado laimaida lekthari. Mak hena wakhal khanjinbani. Mondasu asumna thoklamlabadi haida. Nimai sumagi nupigi masado sauraga yamlomda pusilai. Laikai al nupa singna nupi angangu mayum da sangnaro haidana tansilai. Hibamdu uhaningdabadagi. Aduga masamu faba nupa kharana khongnang kaduna siba haksang singado lautharaklami. Asumna siriba imung anidogi kapalawbagi khonjel pungjalgi makhona kulladuma pungnin nilami. Nungtiloirabasu kinaduna angang nupi singdo thong sena lonsinaraga mayumdagi mapal thoknati. Thauram mapung phana yauruba nupa ahalamol singna masamasu oiba singda. Kullaikai asida nomit putarabadi setkanu haidana akan wafam kaya hairami. Rani wakhal mon kalli. Tanjaduda manaw nupi henjasu sangsilai. Masigi kalliba wakhal dubu thaidorai. Che, nang wakhal adum khanjilairabadi yararoi. Hausikti nungaiba khandawni. Now, matam naga phatabasida. Aidi ikumita susalakpasida. Nataydi yomda lairabadi phagadabani. Ho ha hairakpada nupi nang nakaram amam athengda setkani. Nungairoi. Adubu madi karisu khankidraba male. Henja iting na hairei. Che, nang se nupa khanba yamna haiteko. Pakhang oirikandaga kemta khangaudrabro haibanida. Sigi wari se to asise kari insang saninge nangbo. Nakalamarom na nakhambisu mau anaubi sagatuna sak thongli. Magi nipa oiraraba sanahal su ensang ka semli sanahal na. Ensang ahawbaga sadaba kuireda. Ensang ahawba saningbrani nangbo. Orel thonglaga loireda na. Aingundadi selga amata laitene. Ensang ahawba lainaba. Aduida magwabiruno ay lairibasidi. Ay napanabasingi nungaina laibiyu. Asumna sanahalsu magi mayum asengbada hanjindana numit masing yamkhalakle mafam asida lairi. Kullaikai asisu pungon olaban. Khambigi yumgi thungal mapadu ayuk nungthil oirabasu landuna setpa kinaraban. Nungthilgi matamda landuna setpa phauba khawtak loinamak sanari. Karigidi kiroi. Mina satlingai migi fisi phina masamana hekta singlakpa laithoktuno onthoktuno yenglurabasu kanasu hek lairamda. Angang masa singna kaphai no kheduna wapal marak adomde hekta sesinkiba. Asaba nungsit amadi manam yamna namthiba kayani namliba. Asina suloidri numidangbu hek taraklabadi khambi magi thongal mapa sibu karigma masak khangdaba miyoi ama ani koisasatuna laiba kaya thengnarabani. Masida laikai khul miyam saunaraktuna mifam ama famli warip launanabani haidana. Laikai gi masil setpani paamana. Mayamna hainari wafam khudingmag aikhoi tajari. Mabu wakhal tanaba aikhoi miyoi khara khangatjari satnaba. In khalakpa naha mairabana. Karigi warakpano tanthukadabani. Magi sanahaldusu nupi huntuklamduna khambigi manakta laikhrabani. Tungda haurakliba naha ahalsingsina magi matau tamlakani. Makhoi anise tanthukadabani. Rani su mifamduda yauribani. Magi di mapuroibamak adubu khambigi manakta laikhrabani. Aduna maha karisu hayuba ngamdi. Haibasu yadi. Mayamgi wafamdu tabani. Adubu nupi yamana hairei. Gyan tana warak watim gadabani niya. Mibu hekta hadpa tanthokpa yabra niya. Yada yaraktrabadi noina hairibadu yay. Adubu magi su rani lairi. Nungsiraba puhlakadriba masa sidi kanani yung simbiga niya. Mapalaitaba masa uhen gano. Warak kadabani. Warak loisi haiba nate.
ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯁꯨ ꯍꯣꯏ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯑꯍꯜꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯌꯥꯅꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯈꯝꯕꯤꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗ ꯂꯦꯞꯂꯔꯤ ꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯆꯪꯁꯤꯟꯅꯔꯛꯏ ꯁꯅꯥꯍꯜꯒ ꯈꯝꯕꯤꯒꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯧꯃꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯅꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯂꯥꯛꯄ ꯎꯕꯗ ꯇꯧꯔꯝꯕ ꯊꯕꯛ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯈꯝꯕꯤꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯀꯩ ꯂꯩꯕꯤꯔꯒꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯈꯝꯕꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯃꯄꯥꯁꯦ ꯆꯠꯄ ꯐꯥꯎꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯕꯦꯝꯃ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯟꯅꯕꯤꯔ ꯃꯥꯜꯂꯤꯅꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯍꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯦꯔꯥ ꯀꯩꯅꯣ ꯋꯥꯒꯤ ꯋꯥ ꯆꯨꯝꯅ ꯉꯥꯡꯅꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯕꯨ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯎꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯄ꯭ꯔꯃꯥꯟ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯂꯗ꯭ꯔꯣ ꯈꯪꯗꯤ ꯈꯪꯗꯅ ꯋꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯡꯕꯤꯔꯛꯀꯅꯨ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯃꯊꯕꯥꯛ ꯌꯩꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯦꯝꯃ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏ ꯀꯥꯏꯁꯨ ꯍꯥꯏ ꯁꯥꯔꯤꯌꯦ 이비에마 누빠 나하 문바 이비야 미기 마뚜 마사 레이레바 니바니니 비에마 낭나 파비리바도 남마이데보 이까이드로네 해 낭나 따우드나 까나나 사나다우리게 낭기 통갈 시막다다 따우버 타박부 낭나 까리기 강로이 까리기 미나 탱나바 아두가 낭나 탱나드리바네 까리기야 미암세 아잉농틸 아맛다 누미당 파우버 쳇방감드레네 감비수 사갈라이 까리야 너희는 아dom네 했다 하이비냐바 미로아이샤 마게 누피 라니도 팜드레 눅시드레 하이드나 락바니 너희는 아속 얌네 잉신비리바시보 이바니네 야나자바기 마뚱 인나 윤빤미나바니 누피는 남바 누파 먹음 샤나하 왕응맥띠 도민나 팍신 누나레 강하우드나 감비나 마기 누파 샤나하기 쿠당 따빠이두나 이몽롬다 샤나한부 인신두나 탐키 아두가 마치올다 도민나 라이롤 소리 옛기 구차싱도 마탄다 깐나 따실리 아dom나 따우바두다 나사이 망고나 ngang 기바 누빠두가 누피야두가 라이박 마카다 딱나 팜타기 마사싱아도 쇼르따쁘금 컵컵 떠오리 마쿠싱두나 마북다수 깐나 바이실리 라이카이 미암나 가이다우나레 하이드나 마사싱누 ngakhatnaba tawi adubu sainadi hencelai hawatpadi ngamdi nupi nupa animak khambida yengai mityengduna hairi makhoi anibu kanbiyo haidana situna yamna wana anidu khambigi manakta sangsilaktuna khambigi makhong shoktuna lali haibagum ingit kaya tauri adumaktada khambi thawa sadi enadum makhongdo sathoktuna lepi kirum yengi miyamdusu khambida mana tawba oigani haidana mapukningda khannai kuina asum tawhanba fatti khan ahal nupa mana ibema khambi nanau nasan nasi nabungni khalludo karisu khandana hairubani makhoi anibo amuktadi ngakpiu nangna makhoisu sauningbadagi tauribani ahal duna themjelai themjendabasu yadabani miyoiba mapok asi amuk khaktamak poi hainaribani thawai aniduna matam sada punsi pikhamnakrabadi ningam horoidoribani khullai kayasina Kambibu warakpadi araibani adubu thawai anidudi kanba pami amadi kambigi mathakta akanba wa nganglurabadi gari thokani tamba ngamdi kambisu adumna haijarakpaduda magi khucha singadu kanna khutum tabugum lairambadu khaji komthorai adumna tawrakpaduda laimaida awa saina khangduna lairamba anidu garisu hoi mai hairakhidri jasinga dusu salawbana summi khan ayona he challaba anidu thangduna hankredo khambi sumunna yengduna kari kana dabada aingonda su hoba saina khangadrado hojiktiya numitudagi khambina fatraba amangba lai kaya sanaduna yumthong khudingi saijin sayada tamnaba akiba kaya mapiba amuk hena hokri jasinsu mambu mamsilaklabadi thongi porol setna lonsin maning tamna nokpa maning tamna ngangba fauba numidangi matam oiraklabadi taudrabani khambigi fatabadi nomogi asum hengalakli miyoibana fatloigena fatrabada kananadi thingba ngamgani taugeda ngamba khambigi mangda kanana su songthoktuna wa ngangbagi hak laiti magi mathakta wa nganglurabadi punsi tatuna arembada mangjagani khan khanglabasu urabasu khunja singadusu karisu tawba ngamlamdi asumna matam kharadi aduma khawjinki
Nongma henja po layba thoglakpani. Lugal mafamduda nupi kharaga kambi hoisu po layduna layramni. Henja su mana pamba pot chay sing hairi. Dukan phambiduna. Ibe ma ngaktan ngayu ko makhoi gi solution kige. Kambi henja ubada haigi matagu migi khoidau siknaba wa hairaklami. Ibe ma nang su kuire sida layre ise nayung kok pan ko yadro. Hoyne adusu nupa layramoyni. Nasi adusu nupa na pambidrabanina kok mayumda hankige haidene. Adusu laysari ngayda namlay laysara po ayramni. Layriba atay nupi sing adusu tingak kambide yengai. Machildi amata kang narakti. Wakhaldadi tawja sari se yeningde nupa pharibadi mani haidana khanari. Machil yangbi henjani. Akiba phaurude masu tab oktune hektama kumai. Mui matik nabuksu sepinya kambi haibra kaino nangsya. Wakhal soinaibi kambiya motmalline na kokto thui. Aduganya aigi yumpan mapandabagi nangi na thawkari laybagina. Sima sumuna tasilu. Manaw nupi ay layringaydana isibu hantaba wangangang bayaroy. Hek nganglabadine ay na kaydoge yengo. Kambina ngangge nang kaydoge haibano. Nupa na pambidabay may tha. Haiba loidri henja kambige masamdu lamduna hekta phoidali. Henja kutum se na tasin kambige mamaidu ekta thimjalli. Saudoktuna sauraklabadi nupa maraya me heli henja. Kambi su mana tondagi nahi jara tabani. Kambi wa mangang na honarakpani dukanduda layramba bora oina su tauba amana wa nganglake tauriba machilladuda gil launi hektamak namsili henjana. Sor ngahaktang ik haiduna punmani kambi. Henja su masigi awaba pumba pulap haitaduna. Kambi ba tap tangui puba yaba puri. Kambi makut fauba hanba ngamdrabani. Henja dukandagi lawgadaba potchay puraga gam chatkri. Potchay layriba achat awang kanamatana khamdokpa tawrudi. Henadum kalak tiyana noknaribani. Kambi su mayada namlamba borado laukthoktuna mayam mangda ikaiba nangduna mamay haigatpa fauba ngamda tamna satki mayumlomda. Numidangduni kambi famungda yataduna hipli. Sanahol su isinga saba khara kudengda haptuna purai. Sanaholna sese higaya egise. Aingonda na marol ama phauriba mina pudik piraklibado hausiktia. Hauranuko matung. Nupa, nang kari khangya isasi kharada pharakisano. Ayo, maimit kase pangba wahangang bagasi iha yadre. Ayo ma. Ising asaba sina khara yaithoksise. Namaido asomda onsilausi. Sanahal khangpre khangi. Magi nupi atombi khambige maithong ubada. Hai kainune he. Namai sibu muri kansida pungsang amuk sangkrene. Ibema ai nupiniga hainingdeko. Henupa, nangbu adu haiba matamlo. Nangi nupi na aribasi sebadi tawningdena. Nangondo loina tahnarakaniko. Si thoalibase. Nangi nupi rani haibadugi hangtaktagini. Magi nupigi sabtraduda sanahan kiraduna tumin magi tawfam thokpa tawi. Nakalamadani henja nukmi sak thongli. Magi matauda ensang semliba machina manaw nupigi matawaduda. Now nangbu kaydawrage nangbo. Siya, ngasidi utin naman nayrambani. Pachana ito aurabani. Kaya hadi pajakra. Kaino nangbo utin halaga layrurabro. Siya, nang sigyan tadidago, ho utin haida inya kambido. Madugu tabadarani wakhaldu kanjanay. Kambi na kari tawrakpa haidana. Adu mahak nupini, sap yung natyang nagani haidana kalli. Manaw nupida onsenduna. Gyan tadaba miga onsinagan, matangdadi kangabranhaw. Asum na matam karadi kambi masangamdaba na maram oiraga mana sanaramba fatraba lai sindu mati fongkidrabani. Aduna ingna signa santida layrabani. Somdana layhawgi mamangdani. Magi masada sadongduna layriba bantoybi imagi sakta moina leplari. Yawa kara asum na pausarei. Imagi di imom oibi layhaw nangbo tabra. Ima la iye.
Ngasi kauba tanglo athengbasida imana yawa khara paudamge kaufa haide ko imong hayeng kauba nongjada khunau lamlenda sattuna nahaki sintha pangthoklo nama panthoibi aigi wa kaufa de ko imong sumna hoki mathanggi ayukni taibang miyoiba khudingmak magi sintha pangthoknari ngasidi nganna khambi magi thau amagidamak kaithel thoktuna potchai leiri pot ama leibada sel mamal hunadi ahaiba hauba hektamak pithokami nakalamarom taibang khulgi ngausinaba pakhang thayaido maitai san laba achauba ani thauduna makhuda sayamana sajai kara laktuna artititi haiduna sangarido thauduna lak lakpagi lambidani ahal nupi amana makhuto khattuna khamai ahal oire mataudo karino khangdaba potyoma masu pairi khamloi haibasu thayai mahak ngamdi puksel zawani migi awaba uba yadabani khamkhre ahal nupi adugi manakta ibunga ai matek amata yaujegeba yagadra ifa fajana thayai su khumai abo yaniye kaya wigadabano khunau khuldani hoi lambi thoe aisu singlobu sepani haiduna sangaridigi kumtharaktuna khau machado mafam sana thamkhraga solabido famkhri sangari maningda thaubu haureduga tuminna laysan bahaitaba thayaini wa chabeng angai mina taning oisu khangdana abo khunau khulda kaidobano pakhon happininglabasu thabak leirabasu nasanasu singda thau yadro ahal matam oiraklabadi yumda pothaduna leibigadabani shunupa aigini haibadane hanna yengbada kana laitre thayai su kitang nungai tabadi poi adu wahang tawre abo kai wai jaga oidoino yumbo ahal adu kitang sakpham onki mina wahang tawrabani na amuk tapna khomai hanglabani na haiba taredana haidi yumdompok oina leiba adudagini yumdompok oina isong songba jagada leibadura abo kaigino adok lapthongna leiridubo punna miyamga tona tinaduna hingningdabrane tomin leiki wa maset ama fawba khumlak khidriya hal oibido oiningdana adum oikibra kanana bullainingani asongwa mafamda tongan taningba kanabu yaubagi ithanda naitom hingbasi wanaribani matamnani matam mana ahongbu oirakpani ahongbadagi maikai masu iroinaduna yaurari tumin laisinkibaduda magi wahaidu khara henjin labra khan phagi tawrei abo masak phajaba sungphiran saba nupana sankhariga thawase tongba nungaitro tumin lairambadu handakti khumai ahaha phagi kasu haiboireko nungai adubudi abo heloi atombige maupani pani laisabi singsia ai ubadane hai amunba kelapgo tup keli ponida aina apambadi amatta yaudi masaknena aikhoi amangba khong hampham da thamba bartine hena phaji wakhal khara yangbugum ahal nupido khi nokli sum thaubana abo khunka yaure sidaidi satkhro aisu thabak lehori aibu ngairamani si haiduna magi sangarido khamkhri yaure haibako aidi wari nungairi ngaida khanghaudretana adoi sunupa nangi awa mandi tare senjadu amatta yaudedo yare karigi selno adoi saruk lambi da satpadanya yengduna satpiyu abo haiduna sangarigi mamaidu laikri amuksu ahobo khonjelda nasu sale ko abo ai hauksu tari khonjeldo nungsali mataudo ngasida thengnaba oirabasu khunau khulda makhong thangsilele hau masada karino khangdaba saumamana yaisilakli masu khangi karigidi khangloi amaibigi sinpham chatlibini adubu ninghannaba tauda magi khongthang henadum yangna changsil thayai sumagi sangarido thauduna lakpana magi panthung yauri
ꯌꯧꯔꯕꯗ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯍꯥ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯉꯛꯏ. ꯊꯌꯥꯏꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯥꯞꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯦ. ꯅꯍꯥ ꯑꯃꯅ ꯊꯌꯥꯏ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯗꯨ ꯀꯨꯏꯔꯤꯗꯨꯕꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯃꯤꯀꯞ ꯑꯃꯃꯝꯕꯨ ꯇꯨꯝꯃꯨꯔꯦꯅꯦ. ꯊꯌꯥꯏꯁꯨ ꯅꯣꯛꯈꯤ. ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯅꯅꯥꯎ ꯈꯣꯡ ꯍꯥꯝ ꯌꯥꯗꯗꯅꯅꯦ ꯀꯌꯥꯗꯤ ꯀꯨꯏꯅ ꯑꯃꯥꯡꯁꯪꯗ ꯐꯝꯂꯨꯔꯦ. ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯄꯥ ꯑꯉꯧꯕꯅ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯐꯖꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯐꯪꯗꯕꯧ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯂꯛꯅꯔꯒ ꯃꯃꯤꯡ ꯈꯪꯗꯣꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯄ ꯈꯣꯠꯄꯅꯤꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯦꯅꯦ. ꯈꯣꯡ ꯍꯥꯝꯐꯝꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯗꯅ ꯅꯪ ꯑꯃꯩꯕꯣ. ꯍꯦꯔ ꯄꯥꯕ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯋꯥꯗꯤ ꯄꯨꯁꯤꯟꯅꯔꯨꯁꯤꯗ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ. ꯍꯣꯏ ꯅꯪꯒꯤꯗꯤ ꯏꯄꯥꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯒꯦ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯋꯥꯔꯨꯔꯅꯨ. ꯀꯅꯥꯕꯨꯅꯣ ꯄꯥꯕ? ꯀꯅꯥ ꯑꯣꯏꯅꯤꯒꯦ? ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯛꯄꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯆꯥꯎꯕꯤ ꯐꯅꯦꯛ ꯁꯦꯒꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯁꯦꯠꯂꯒꯅꯦ ꯃꯈꯨꯠꯇꯅ ꯆꯄꯜ ꯅꯥꯃ ꯊꯤꯡꯖꯤꯜꯂꯒ ꯃꯈꯨꯠ ꯈꯨꯗꯣꯝꯕꯤꯗꯨꯅ ꯅꯞꯊꯤ ꯀꯣꯠꯇꯅ ꯆꯠꯄꯤ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤꯗꯣ ꯏꯄꯥꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯒꯦ. ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯍꯥꯁꯤꯡ ꯊꯌꯥꯏꯗ ꯄꯨꯂꯞ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯋꯥ ꯅꯣꯛꯈꯠꯂꯛꯏ ꯅꯣꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯏ. ꯑꯉꯧꯕꯒꯤ ꯋꯥꯗ ꯃꯃꯥ ꯄꯦꯃꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯅ ꯉꯥꯡꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ? ꯐꯥꯒꯤꯗꯤ ꯐꯥꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯣ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯥꯎꯗꯨꯝꯅ ꯉꯥꯡꯕꯤꯅꯨꯀꯣ ꯈꯤꯠ. ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯌꯥꯏ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯁꯤꯟꯅꯈꯤꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯡꯁꯤꯅ ꯆꯠꯇ꯭ꯔꯦꯠ ꯆꯪꯉꯤꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯅꯦ. ꯏꯃꯥ ꯑꯍꯜ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯃ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯇꯦꯛ ꯑꯃꯁꯨ ꯊꯤꯟꯕꯤꯔꯨꯔꯦ. ꯌꯨꯝꯗꯣꯡꯄꯨꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯥꯕ ꯑꯍꯜ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅꯤ ꯏꯃꯥ. ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯏꯕꯤꯗꯨ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯈꯤꯇꯪ ꯁꯥꯎꯔꯞ 이마기 야이 마tung 아두고 미두다네야 원신하건 막코이가 로이나바 삼나바 야데 강아브라 그이기노 이마 야데디 야데다나 이사드게 샘진 고친다나 아묵다브라까니 이사디 나이또 미야오바 야이니 나빠 이바니기냐 쇼이바 락바가 야바나띠 아두나니 아이나 하이세 아야이 가리수 하이루드리 도민따막 따리 마땀나 까나부수 마이디 누미다한기 마땀니 ꯈꯥꯝꯕꯤꯁꯨ ꯃꯀꯥ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯥꯝꯂꯤ ꯃꯆꯤꯜꯗꯁꯨ ꯏꯁꯩꯒ ꯉꯪꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯂꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯥꯀꯟꯗꯅ ꯁꯅꯥꯍꯜꯁꯨ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯂꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯔꯝꯕꯨ ꯂꯩꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯈꯥꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯍꯔꯥꯎ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯇꯝꯂꯤꯕꯗꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯈꯪꯍꯜꯂꯛꯇꯦ